Hnub no noj soup na, hnub no yog lawv cov chicken soup no mas qab tas tas li. Kuv saib na, qab tiag tiag li na, cov no yuav tim taj laj Hmoob na. Lawv ua cov soup, chicken soup no mas, nej xyaum noj cov no na, cov no mas nws qab txawv fawm me ntsis, qab tas tas li na. Thawj txog zaug kuv noj chicken soup na, qab tiag tiag os. Yummy, yummy. Cov no ntsim tsawv tsawv thiab na. Chicken soup nyob teb chaws Amelikas lawm. Qab tiag tiag na. Nws saib seb muaj cov mov ib yam li qhaub poob nyob hauv thiab. Cov no qab tas tas na. Ntsim tsawv tsawv thiab. Cov no peb hu ua chicken soup na, tab sis yog lus Hmoob los no ntshe yog qhaub piaj, yog lus Nplog na. Tej yog qhaub piaj, nqaij qaib qhaub piaj na. Kuv tsis paub lus Hmoob lus Nplog zoo ces kuv hais chicken soup xwb. Qab tiag na.